Dee ran nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath tin kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Jɔw banɛ liŋ ɛ jɔw mi ca lat ɛ Nuer White Army, jiec ɛn Bor, tëëkɛ warning mi ci kɛn ɛ thop kɛm kɛnɛ kumɛ duŋ SSPDF kiɛ duŋ South Sudan min dee piŋ Kiir Mayardit. Bä video ɛmɛ bä jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Video banɛ guicɛ ɛ duŋ rɛy wec kä Nasir, bä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ bä jɛ kulɛ lat yɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɔwä dan ca lat ɛ jiec ɛn Bor, warning ci kɛn ɛ thop, ɛnɔ, jɛn gɔr mɔnɔ bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Banɛ ŋa̱c ɛ guan ɣöö nɛnɛ, Nasir County ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca jɛ ɣap ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ gua̱th ëëdan ɛ teni ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Ɛnɔ. Ɛn video nɛn yɛn ɛmɔ kiɛ thur gua̱th ɛmɛ ɛ ja̱a̱ŋ läthɛ rɛy jɔni. So ɛn ja̱a̱ŋ ɛmɛ ɛ ja̱a̱ŋ mi te rɛy wi̱c kä Nasir. Banɛ warning ca kulɛ thop gua̱th ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ nyɔk mi kuɛn kɔn ɛ kɛɛl ɛn ɣöö ŋu mi ca lat jiec ɛn Bor kiɛ jiec ɛn Bor position dee teni. Kä mi naan ci kɛn ɛ lat. Jiec ɛn Bor nhɔk ɛn mal, okay, nhɔk ɛn mal. Gua̱th ɛmɛ, jɔw yɛ kɛn kulɛ thop gua̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dee SSPDF, dee kɛn tëkdiɛn, dee kɛn kɛn kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Nasir, ɛ ŋot kɛn kɛn cop kä kɛ. Kɛ gua̱th ɛmɛ na thi̱n ɛn tämɛ, gua̱th mi bec bec, wä piny, wëë kɛ mi thiäŋ kɛ pi̱w, yiër dɔ̱ŋ bɛ te nyɔc, bi nyɔc bɛ raar, bi nhial bɛ dɛm. So jɔw ci kɛn lat jɛn ɛ gua̱th ɛmɛ. Kɛ jɔw mi ca thop rɛy wec kä Nasir ci jiec ɛn Bor, cikɛ Dinka kiɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy wec kä Nasir, ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn jiɛɛn kiɛ dee yɛ relocate somewhere rɛy wec kä Nasir. Dee yɛn jiɛɛn kä Nasir, kä dee yɛn jiɛɛn kä Burɛ Biey wi̱i̱ yiër, a ŋot kɛn nhial ni dɛm. Kɛ ɣöö nɛmɛ, mi wëë kɛn cia jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di yɛn guic kɛ jɛ. Bia tekɛ riɛk mi ce̱tkɛ riɛk ëëdan ɛ ci tuɔɔk, kä kuɛrɛ ca näk rɛy wec kä Nasir. Kɛ ɣöö ci thɔrbiɛlikɛ kiɛ SSPDF ëëdan ɛ tekɛ rɛy wec kä Nasir. Thɔrbiɛl tëë kɔn dee jäl kɛ kɛ wä li̱t nikiɛn, tɛth cärikiɛn, mɛckiɛn diaal ti di̱t tëë kɔn dee kɛ Nuäärä näk kɛ kɛ, cikɛ ben jiääk kɛ ɣöö ci pi̱w cikɛ te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Jɛn ëë kulɛ kɛn ni mëë kɛn kɛn thɔrbiɛli kɛn kɛn kɛ duäc, ala di bamnikiɛn tëë ci kɛn kɛ nööŋ kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ wä li̱tni, jɛn ëë kukɛ rɔ in lath rɛy wä li̱tni kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ci jiec ɛn Bor jɛ lat ɛn ɣöö ŋuɛ̈n ɣöö di yɛn jiɛɛn kä ɣöö dɔ̱ŋ di yɛn mi ci mëë ci tuɔɔk mëëdan kä wi̱i̱ ya̱r a diw, dee nyɔk mi tuɔɔk ɛ kɛ yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, di yɛn jiɛɛn rɛy wec, dee yɛn wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn, mi dɔ̱ŋ thil mi dee a riɛk kä yɛ thi̱n, kɛ cäŋ ɛ da̱a̱n ci nhial cɛ dɛm. Ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn ɛn jiec ɛn Bor, kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee nɛy ti dee kɛ jiɛɛn. Ɛ kɛn nɛnɛ, dee yɛn wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn ɛ tämɛ ŋot kɛn nhial kɛn ni dɛm, kɛn pi̱w kɛn kɛ ni bɛ raar, kɛn nyɔc kɛn ni bɛ raar. Ɛnɔ. Dee yɛn mi ce̱tkɛ mɛn ca lat, dee ni tëë ci jiɛn mëë ca̱ŋ, tëë ci wä ka Akobo, dee ni ti 2028, tëë ci rɔ̱diɛn bar rɛy wec kä Nasir, kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö bikɛ tëkdiɛn bi kɛn ɛ kɛn, ɛn tämɛ cikɛ kɛn, kɛ ɣöö kɛn cakɛ päl wee jiec ɛn Bor thilɛ mi ca lɛl kɛ, cäŋ raan ka̱n muc kɛ buɔ̱t, cakɛ lep ɣööŋ cikɛ wä. A nyɔk ci kumɛ SPLA-IO bä, ci kɛn kɛ nyɔk mi wä kɛn kɛ direct kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee wä kɛ kɛ, kɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɛ gaat Nuääri, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Murleni, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Ja̱a̱ŋ, ɛnɔ kɛn diaal cakɛ direct cikɛ wä dho̱rikiɛn ɛn tämɛ. Dee yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ di yɛn a la̱t to avoid any issue mi dee tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, go̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛmɔ di yɛn a la̱t lät. Kɛ ɣöö run thil riɛk mi dee tuɔɔk. A nyɔk ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ, cua ŋäth rɛy nhiali, rɛy nhial ŋotdɛ, bi nɛy moc kɛ riɛk gua̱a̱th ɛn bëë mi wëë wä bo̱k gua̱a̱thdan ti nɛy thi̱n cäŋdan wä ko̱r wä kɛ tuɔɔk. Dee gua̱a̱th nɔ di yɛn ɛ liŋ, cua gaatkun kiɛ gaat ja̱a̱ni tin te rɛy wi̱c gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö moc yɛn kɛ riɛk run bi wi̱i̱ni ciɛ manikiɛn ɛn ɣöö ca gaat kɛ ca kɛ näk kä Nasir, kä kɛ yɛn lo̱k ɛmɔ ɛn ɣöö dee yɛn kɛ naŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Nɛy ci nɛy ɛ thiec ɛn ɣöö ɛ jiec ɛn cɔal kɛ Unified Force a nööŋ kɛ rɛy wi̱c kä Nasir cia jɛ lo̱k. Ɛn tämɛ cia nööŋ ni militia ni, tribal militia, cia nööŋ ni Ja̱a̱ŋ, cia nööŋ ni Dori Gol, tekɛ thi̱n kɛn Tɛɛt, tekɛ thi̱n kɛ Murleni, ɛnɔnɔ kɛ ji̱ Equatoria, kɛ Nuääri tin kɔn in te kɛɛl kɛ yɛn gua̱a̱th ɛmɔ tin kuay lɛ direct. Kɛ gua̱a̱th ɛn bëë ci nɛy yɛ bi ŋi̱i̱c yɛn diaal. Thil ɣöö ji̱n Nuäär mi ten wanɛ mɔ, thil ɣöö ji̱n Ja̱ŋ, thil ɣöö ji̱n Tɛt kiɛ ji̱n Mɛɛda, cäŋdan wëë tuɔɔk bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bɛ ce̱tnikɛ mëëdan ci tuɔɔk kä wi̱i̱ ya̱r a diw. Dee gua̱a̱n ɣöö ɛn tämɛ kɛn nyɔc kɛn ni ben dee yɛr ɛ woc rɛy wec. Nɔ, dee yɛn gua̱th mɔ dee yɛn jakä ɣöö ba jɛ nyɔk mi puɔ̱r kɛ jɛ, ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ puɔ̱r ka̱n kɛ ɣöö gua̱th mɛ ɛn tämɛ gua̱th mɛ ba pur ɛ ka̱a̱k kɛ jɛ. Ci gua̱th mɛ dɔ̱ŋ, dee lɛ tɛ̈r ɛ ko̱ri kɛ jɛ. Jianɛ rɛy wec, bi mal bɛ luny jɔk rɛy dhuaaran. Jianɛ wiaa dee wec wiaa luɔcɛ kä gua̱a̱thdan bi yɛn thi̱n luɔcɛ kä Malakal kiɛ luɔcɛ gua̱a̱thdan bi yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö thilɛ riɛk ti bi lɛ tuɔɔk ɛn ɛ puur wecda kɛ mal, ci ko̱ran cɛ thuɔ̱k kä min lo̱k yɛnɛ ɛn i̱ ban yɛlɛ guic kɛ gua̱a̱th ɛn daanɛ bi pi̱w bikɛ ben piny. Nɛmɛ ɛ jɔw mi ca lat ɛ jiɛc ɛn Bo̱r, kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛt ŋua̱r rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mɛn bia ŋa̱c ɛ la rɛy wec kä Nasir ci mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä video mɛ mi ci kɛn ɛ play ram ɛ thur ram ɛ gɔ̱r nɛmɛ kiɛ ram ɛ kun nɛmɛ kucɛ video mɛ ram ɛ thur video mɛ ɛ wut jäŋä, ɛ jɔwdɛ mɛn ɛ lɛp gua̱a̱th ɛmɛ bia mɛn daan bia lat mɛn lat bia jɛ liŋ. Nasir County. Nasir in ca ti jɛ rial. Ala ni jila. Sab kɛnɛ lɔŋ bi war thok. Lɔŋ bi war thok. Dini lɔŋ bi a wec. Burbiai. Dini lɔŋ bi Burbiai. Kɛn kɛn. Dini yon mis. Kuɛn cuk jal imän thakasɛ. Nɔmɔ UNMISS ci kɛn ku riit la ma tɛk ɛn tämɛ la dhɔt dini ŋäc kɔn UNMISS. Nɔ. Kuɛn te la suk. Suk ŋuan kɛ ka jal thin. Män thaka war ci kɛ kac ba lo̱k däŋ thin. Ta lɔŋ tui. Asɛ naw. Dak. Kɛn. Kɛ war thok kuɛ suk ya ma ghar. War di̱i̱t la Malakal. Ma biɛnda kan. Biɛnda kan kat mathar. Aywa. Okay, nɛn pi̱w kɛn tɔ̱nɛ kɛ pi̱w. Mi nyuɔth ɛn ɣöö tuɛk ja̱ ben very soon cäŋ kɛn thɔrbiɛlikiɛn ci kɛn bi ja̱l nɛn thɔrbiɛlikiɛn jɛn i̱ kuɔk lɛ te gua̱a̱k ko̱o̱t. Kɛn däk Majuk. Majuk wɛn a kɛ bi kɛn däk yaw. Kɛn däk Majuk ɛn ɣöö. Ɛn dak, ɛn dak, ɛn dak. Jäli kɛn ala nɛy ti ci li̱w already kɛn thilɛ mi tuɔɔkä. Kɛn ban ti guir ni cabakat. Ni cabakat ya. Cabakat sali kɛn. Fan na kui̱ fan kui̱ lakin rac din path itiɔk ya. Tiɔk path irac din. Wä ja̱ŋ wɛ ruacni kä Nasir. Ku thɔrɛ Nasir gar bɛcɛ. Alɛ Mathar cu guir can bi tharat kua nyic ni. Ai, yande yaw zar. Mathar yande. Ke kaka jal ben ke muɔthan a tek rap. Tek rap a yɔn mi muɔy rap. Guay, jɛn ɛ da̱a̱n go̱r dee nyuak yɛ kɛl, ɛn ban nyɔk jɛ kɛ lɛr diɛn cu jɛ pär jɛn ɔ jɛn bi nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ, jɔwä da̱a̱n cia liŋ, jɔwä mɛ ca lat dee jɛ jɛn bo̱r ko dee mal dee rɛ thin, ɛn bia te mal, bye bye.